פיין, אונז האלט מיר דא דף נ ד עמוד ב', אין די סוגיא פון משכב זכר און משכב בהמה. so שלומי האט שוין פארגעלערנט אנהייב פון די סוגיא נעכטן, איז we're gonna pick up over here נ ד עמוד ב', תנו רבנן. זכר. so ווען מען רעדט דא פון די זכר, ווען שטייט זכר מיט א ו' מיינט עס פון די receiving end, יא? מען רעדט פון ווער, ווי ווי אלט דארף זיין די זכר וואס איז נרבע בעצם, דאס איז די שאלה דא. תנו רבנן, זכר לא יעשה בו קטן כגדול. אז ס'איז דא א חילוק צו ביי ווען איינער איז involved אין משכב זכר, און די שאלה איז צו די זכר וואס איז נבעל איז איז א גדול אדער א קטן, ס'איז דא ס'איז דא א, יעצט דאס ווייסט מען אונז אייביג סתם אזוי, אז ביי א זכר האט מצד די בועל איז any any בעילת איסור וואס זאל נאר נישט זיין, צו ס'איז מיט א מענטש אדער מיט א בהמה אדער any any בעילה וואס זאל נישט זיין, מיתת בית דין, כריתות, איז די שיעור אייביג בן תשע שנים ויום אחד. און ביי א מיידל איז עס בת שלש שנים ויום אחד. meaning אויב, by the way מיר גיימיר זען בפירוש דף נ ה עמוד ב', די גמרא גייט באלד ברענגען משניות אויף דעם ענין, אבער דאס איז סתם ס'איז יסוד וואס יעדער דארף וויסן, אז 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 א זכר ביז ער איז בן תשע שנים ויום אחד איז זיין בעילה נישט קיין בעילה, און א קטנה אויב זי איז נישט בת שלש שנים ויום אחד איז דעמאלטס איז איינער וואס איז איר בועל הייסט נישט דא קיין שם בעילה אויף דעם. דאס איז איין ענין. אונז גיימיר יעצט צו א צווייטע נושא. אונז אונז רעדן מיר יעצט וועגן צו ס'איז דא, די גמרא זאגט, די גמרא ברענגט א ברייתא אז ס'איז דא א נפקא מינה ביי משכב זכר וועלכע עידזש די זכר וואס איז נרבע איז. איז די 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 שטייט לא יעשה בקטן כגדול, ס'איז נישט די זעלבע הלכות. מה שאין כן א בהמה, א בהמה איז נישט קיין נפקא מינה, בהמה עשו בה קטנה כגדולה. זאגט די גמרא מאי לא עשו בה קטן כגדול, אמר רב, לא עשו ביאת פחות מבן תשע שנים כבן תשע שנים. ושמואל אמר, לא עשו ביאת פחות מבן שלש שנים כבן שלש שנים. ס'איז דא א מחלוקת צי די נבעל ביי משכב זכר דארף זיין דריי אדער ניין כדי ס'זאל זיין א איסור. okay. איז אזוי, רב זאגט אז כל דאיתיה בשוכב איתיה בנשכב. נאר איינער וואס איז אין די ענין פון שוכב איז אין די ענין פון נשכב. און וועגן דעם איז ביי א זכר איז נאר מחייב שוכב ווען ער איז ניין יאר אלט, בן תשע שנים ויום אחד, איז אויב אזוי איז ער נישט קיין, ווען די תורה רעדט פון משכב זכר איז איז בעצם ביידע זייטן פון די ענין, און וועגן דעם איז אויב איז ער נישט ראוי צו זיין א שוכב איז אויך נישט קיין נשכב, און שמואל זאגט משכבי אשה כתיב אז דא א היקש משכבי אשה, מ'איז מקיש א זכר צו וואס שטייט אין די תורה אז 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 די פסוק איז אז וזכר לא תשכב משכבי אשה, נו משכבי אשה מה איז ווען איז משכבי אשה, די שיעור פון משכבי אשה איז דריי יאר אלט איז אויב אזוי איז אויך דא וועט זיין די שיעור דריי יאר אלט תענוג וואס די רב זכר בן תשע שנים ויום אחד. פיין. אז דאס איז די זכר. אז עס זעהן די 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 הגהות ציונים דא אדער אין קאמערס נישט אדער whatever די equivalent וואס דו האסט אין דיין גמרא האט דא א הערה אז מען דארף זאגן זכר מיט א ו' ווייל זכר רעדט פון די בועל. איז דאס אז די בועל דארף זיין תשע שנים ויום אחד איז ערשטנס איך ווייס און צווייטנס נישט נאר איך ווייס עס איז נישט אמת ווייל ער איז נישט מחיוב בתשע שנים ויום אחד ווייל ער איז נאך א קטן. ער קען טון damage, דאס גייט מען זעהן עמוד ב', אז א זכר בן תשע שנים ויום אחד קען טון אלע damage וואס א גדול קען טון, למשל אויב ער איז מיט א אשת איש מרצון, זי איז מרצון וועט מען איר הרג'נען, ווייל זי זי האט זי איז א אשת איש און זי האט געהאט א בעילת איסור, יעצט אים קען מען נישט הרג'נען ווייל ער איז א קטן, אבער איר קען מען הרג'נען. so so וועגן דעם, מען רעדט דא נישט א זכר בן תשע שנים ויום אחד, דאס איז קלאר, אבער א זכר, די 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 וואס אויף די receiving end פון משכב זכר, ער איז ער דארף זיין בן תשע שנים ויום אחד, און דאס איז אזוי ווי רב וואס זאגט אז מ'איז מקיש שוכב לנשכב. יעצט, נאך א זאך וואס שטייט אין די ברייתא, און דאס איז אז הבועל הבהמה, בין כדרכה בין שלא כדרכה, והאשה המביאה את הבהמה עליה בין כדרכה בין שלא כדרכה חייב. so ס'איז דא, אונז ווייס מיר אזוי. ביי ביאת איסור איז דא א דין אין די תורה אז מען איז נישט נאר חייב אין די נאטירליכע אין די נאטירליכע אופן, נאר אויכעט שלא כדרכה איז מען חייב. any עריות, so אלע עריות שבתורה, משכבי אשה כתיב איז דא א היקש, די גראדע די זעלבע פסוק מ'האט פריער געזען, און מ'איז מקיש אלע משכבי אשה, און meaning א מענטש וואלט געטראכט אז מ'איז נאר חייב אויב ס'איז כדרך כל הארץ, אבער אויב נישט איז דעמאלטס איז מען נישט חייב, נישט פון דעם רעדט די תורה, דא א היקש משכבי אשה, יעדע מין משכב וואס איז שייך איז מען חייב דאס. יעצט, די שאלה איז אזוי, זאגט מען דאס אויף א בהמה אויך? meaning so ווען א מענטש איז רובע א בהמה, איז ער נאר ווען ער איז רובע א בהמה נאטירליך אדער אפילו א בהמה אויך שלא כדרכה איז מחייב? שטייט אין די ברייתא אז סיי ווען א זכר איז רובע א בהמה, סיי ווען א פרוי ברענגט די בהמה אויף זיך, meaning אין די פרוי כדרכה און שלא כדרכה, ביידע פון די cases גייט זיין שדרכה און שלא כדרכה, meaning דאס איז דא א קאנ יעדע מאל ווי איז דא א ביאת איסור אין די תורה, באדם ובבהמה, גייט זיין בין כדרכה ובין שלא כדרכה, אזוי שטייט אין די ברייתא. למעשה אבער, די ברייתא זעט זיך אויס האט נישט יעדער געוואוסט, ווייל מען גייט זען אז ס'איז א מחלוקת אמוראים וועלכע case איז ביי בהמה איז דא איז דא דעם ענין פון כדרכה שלא כדרכה. לאמיר זען, דרש ר' נחמן בר רב חסדא, באשה שני משכבות, ובבהמה משכב אחד. פיין, די תורה איז מגלה משכבי אשה ביי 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 אשה, און וועגן דעם איז אזוי, דאס אז די תורה מחייב שלא כדרכה דאס איז נאר ביי ביי אשה, מה שאין כן א בהמה, א בהמה איז מען נישט חייב שלא כדרכה. okay. פיין. מתקיף לה רב פפא, אדרבה. אשה דאורחא היא, אמשכב מיחייב, אמידמחינן לא מיחייב. בהמה דלאו אורחא היא ליחייב על כל נקב ונקב. so דאס איז זייער אינטערעסאנטע שקלא וטריא דא. so וואס וואס ווער איז ער דער צווייטער? רב פפא. וואס רב פפא טענה'ט צוריק איז אזוי. רב פפא זאגט אז מיין איך אזוי, די ערשטע מאן דאמר ווער איז ער געווען? ר' נחמן בר חסדא האט געזאגט אז ביי א אישה איז מען חייב בין כדרכה בין שלא כדרכה. okay. so איז אזוי. די שאלה דא איז אזוי. מען רעדט, ס'איז דא א רובע און ס'איז דא א נרבע ביי בהמות, meaning ס'איז דא א זכר וואס איז מיט א בהמה און א נקבה וואס ברענגט א בהמה אויף זיך. די שאלה איז, לאמיר זאגן איינער פון זיי איז דא איז חייב אויך שלא כדרכה, איז וועלכע איז עס? דאס איז בעצם די שאלה, וואס איז מער מסתבר? איז ר' נחמן בר חסדא זאגט אז ווען א פרוי וואס ברענגט א בהמה אויף זיך איז חייב אפילו שלא כדרכה. און רב פפא זאגט אז ס'איז מסתבר פארקערט. וואס איז די מחלוקת? איז למעשה איז אזוי, ביי א פרוי איז די תורה מגלה משכבי אשה אז זי איז חייב שלא כדרכה ווען זי איז מיט anyone שלא בהיתר, right? ווען לאמיר זאגן אויב זי איז א אשת איש איז זי חייב שלא כדרכה, איז אויב אזוי איז די תורה מגלה אז זי איז חייב שלא כדרכה, אויב אזוי איז זי זיין חייב שלא כדרכה אפילו ביי בהמה אויכעט. אזוי האלט די ערשטע מאן דאמר, ווייל די תורה מגלה ביי איר אז דאס הייסט א ביאת איסור. פיין, דאס איז זייער logical מיין איך. מה שאין כן איינער וואס נעמט א בהמה, איז דארט ווי תורה מגלה, די תורה נישט מגלה, איז נישט מסתבר מחדש צו זיין אז בהמה איז אויך דא א קאנצעפט פון שלא כדרכה. דאס איז די ערשטע שיטה. די צווייטע שיטה זאגט פארקערט. ער זאגט אזוי, אז אז דאס אז אז א פרוי איז חייב ווען זי ברענגט אויף זיך א בהמה, דאס קען איך הערן אויב ס'איז בדרך כל הארץ, ווייל דאס ברענגט איר א געוויסע הנאה, יהיה מה שיהיה. אבער ווען ווען א מענטש איז מיט ווען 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 א מאן איז מיט א בהמה איז עס אזוי נישט נאטירליך און אזוי אפגעפרעגט אז אז ס'איז שוין נישט מסתבר וואס ער האט געטון דארט. meaning איך גיי ס'איז אזוי נישט נוגע אז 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 ס'איז בכלל נישט קיין ענין וואס ער האט דארט געטון. יהיה מה שיהיה וואס ער האט געטון איז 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 ער זיין חייב. דאס איז די מחלוקת. דא למעשה זענען ביידע wrong ווייל תניא דלא כתרווייהו דארף מען נישט גורס זיין אבער דאס איז די ענין אז דאס די ברייתא מ'האט געזען א מינוט צוריק אז זכר ותשע ימי אחד און אויך דאס דאס האט גע solve ט די מחלוקת רב ושמואל דאס האט אונז געזאגט אז די הלכה איז ווי רב אז די שיעור וואס די נשכב דארף זיין ביי א זכר איז תשע ימי אחד אבער די צווייטע שמועס איז געווען אז הבא על הבהמה בין כדרכה בין שלא כדרכה און אויך די אשה המביאה את הבהמה עליה בין כדרכה שלא כדרכה איז חייב איז all across the board איז חיוב שלא כדרכה אזוי ווי כדרכה, בין די בהמה, בין די פרוי, בין ביי ביאת איסור, בין ביי בהמה, בקיצור, ס'איז א היקש אין כל התורה כולה, ממילא איז דער גאנצער שמועס פריער אין די nuance וואס איז מער מסתבר צו זאגן שלא כדרכה איז סתם נישט נוגע. פיין. אמר ליה רבינא לרבא. המערה בזכר מאי, so הערה מיט א עין, הערה מיינט תחילת ביאה. און דאס איז גרויסע סוגיות אין יבמות, אבער די point איז אז יעדער איינער פארשטייט, so ס'דא, די תורה אסר'ט א ביאת איסור, at what point איז דא געשען א ביאה? so העראה איז תחילת ביאה. ס'איז דא מחלוקת אין די גמרא פונקטליך וואס די שיעור איז, און ס'איז מחלוקת אין יבמות, צו ס'איז נשיקת אבר אדער די תחילת ביאה. דאס איז די דאס איז די די סוגיא אין יבמות. די שאלה דא איז, וואס איז יעצט די הלכה איז די תורה מגלה אז ס'דארף נישט זיין סוף ביאה צו זיין חייב אין any אופן וואס זאל נאר זיין, אפילו תחילת ביאה איז אויכעט חייב. יעצט, דאס איז אויך ביי משכב זכר אדער נישט? דאס איז וואס די גמרא וויל וויסן. אמר ליה רבינא לרבא המערה בזכר מאי? המערה בזכר, זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט די שאלה, משכב אשה כתיב. די תורה, די תורה איז מקיש די ענין פון משכב זכר צו משכב אשה. איז אויב ביי משכב אשה איז מחייב ביי העראה, איז אויב אזוי דא אויכעט. זאגט די גמרא, ניין, נישט, איז נישט דאס די שאלה. אלא המערה בבהמה מאי? אה, דאס איז א צווייטע שאלה. אמר ליה, איך וועל דיר זאגן, אם אין ענין להעראה דכתיב גבי אחות אביו ואחות אמו, דלא צריכא דא איתקש להעראה דנידה, איז תנהו ענין להעראה דבהמה, אז אז מ'איז חייב. די תורה מגלה ביי נידה אז מ'איז חייב אויף העראה. יא, די תורה מגלה ביי נידה מ'איז חייב אויף העראה. שוין פון די point פון העראה. יעצט, סוף פון די פרשה דארט פון די עריות איז די תורה מקיש אלע עריות איינער צום צווייטן. so יעדע הלכה וואס שטייט uniquely ביי איינער פון זיי, גייט מען automatically apply ען צו יעדעם איינעם. so אויב די תורה מגלה ביי נידה אז מ'איז חייב אויף העראה, איז אויב אזוי גייט מען זיין חייב אלע עריות. פיין. יעצט די פראבלעם איז אז די תורה מגלה נאכאמאל ביי אחות אביו ואחות אמו אז מ'איז חייב אויף העראה. איז פארוואס? ס'איז איבעריג. פארוואס דארף מען עס האבן? זאגט די גמרא, אה, אם איין ענין צו יענע נושא גייט מען עס גייט מען עס apply ען צו בהמה, איז פיין, איז האב איך א איבעריגע פסוק ביי אחות אביו ואחות אמו, אז דארט איז מען חייב אויף העראה, גייט מען עס apply ען צו בהמה, גייסטו וויסן אז בהמה איז מען אויך חייב אויף העראה. זאגט די גמרא, okay, אבער איך פארשטיי נישט עפעס. מכדי, בהמה מחייב מיתת בית דין. א בהמה איז איינע פון די חיוב מיתות בית דין. איז אויב אזוי, אויב די תורה וויל מיך מג אויב די תורה גייט שרייבן עפעס איבעריג, איז פארוואס האט די תורה געדארפט שרייבן באחות אביו ואחות אמו וואס זיי זענען נישט קיין מיתות בית דין, יענץ איז א כרת. איז פארוואס אויב די תורה גייט מיך שרייבן איבעריג ערגעץ, שרייב עס איבעריג אין ערגעץ וואו ס'איז מיך נוגע, שרייב עס ביי אשת איש, שרייב עס ביי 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 איינע פון די אנדערע עריות וואס מ'איז חייב אמו, אשת אב, any פון די אנדערע עריות וואס מ'איז חייב מיתות בית דין, שרייב עס דארט. אויב די תורה גייט שרייבן עפעס איבעריג, שרייב עס איבעריג ווען ס'איז אין די general ענין. איז די דאס באדערט די גמרא. מכדי, בהמה מחייב מיתת בית דין, למה לי דכתיב להעראה גבי דידה גבי חייבי כריתות, לכתוב גבי חייבי מיתת בית דין וליגמר חייבי מיתת בית דין, מחייבי מיתת בית דין. זאגט די גמרא, הואיל וכוליה קרא לדרשה דאתא כתיבא נמי מילתא לדרשה. זאגט די גמרא, יענע גאנצע פסוק פון אחות אביו ואחות אמו, די גאנצע, נישט נאר די ענין פון העראה איז איבעריג אין יענע פסוק, די גאנצע ציווי פון אחות אביו ואחות אמו איז איבעריג ווייל ס'שטייט שוין ערגעץ אנדערש אין די תורה. איז דארט איז דא א איבעריגע פסוק. פארוואס יענע פסוק איז איבעריג? גוטע קשיא. לדרשה. אבער אויב שוין דא א איבעריגע פסוק, איז און איך דארף אריינלייגן איבעריגע ווארט ערגעץ, וועל איך שוין אריינלייגן די איבעריגע ווארט אין די איבעריגע פסוק. איז ממילא, ביסט גערעכט. בעצם ווען איך וואלט נאר געדארפט מגלה זיין ערגעץ די ענין אז ס'דא נאך איינער וואס איז חייב בהעראה און דאס גייט זיין א בהמה. ס'איז הרעה איז די שיר, איז די ווארט, נישט הערה. אבער די תורה זאגט הערה, ס'איז הרעה. כ'ווייס נישט וואס איך זאג די גאנצע צייט הערה. ס'איז. יא, אבער איך געדענק אייביג אז די ווארט איז הרעה. ס'איז נישט הרעה? ס'איז יא הערה? איך זאג הערה די גאנצע צייט. כ'ווייס נישט וואס. ס'איז הרעה. ס'איז הערה? יא, ס'איז. ס'איז הרעה, ווייל די, די, ס'איז ה, ס'איז די עין און די אלף. ס'איז הרעה. איך גיי זאגן הרעה. הרעה איז די ריכטיגע ווארט. ס'איז נישט הערה. ס'איז הרעה. העראה איז איז די תחילת ביאה, די first point פון פון קאנטעקט. יעצט ווי זעמער אונז דא? אה, זייער שיין, יא, העראה. איך ווייס נישט וואס איך זאג דא, עס מאכט מיר נערוועז. גיימער ווייטער. איז איז די גמרא זאגט זייער א שיינע זאך. די גמרא האט א שאלה, ווי אזוי ווייסט מען אז מ'איז חייב אויף העראה פון א בהמה? איז אזוי, משכב זכר איז נישט קיין שאלה ווי משכב האשה, און אזוי ווי משכב האשה די תורה מגלה ביי נידה, און די תורה מקיש אלע עריות צו נידה, ווייס איך שוין אז אלע עריות איז מען חייב אויף העראה. ווי אזוי ווייסטו משכב זכר משכב האשה? ווי אזוי ווייסטו משכב בהמה ווייל ס'איז דא איבעריגע ווארט ביי אחות אביו ואחות אמו? און זאגט די גמרא איי פארוואס שרייב עס אחות אביו ואחות אמו, שרייב עס ביי איינע פון די מיתות בית דין. די גמרא ביסט גערעכט, אבער יענע גאנצע פסוק איז איבעריג. איז אויב די גאנצע פסוק איז איבעריג און איך האב ערגעץ צו שרייבן איבעריגע ווארט גיי איך עס אריינלייגן אין די איבעריגע פסוק. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער. בעו מיניה רב חדא בר אמי מרב ששת. המראה בעצמו מאי. איז ער חייב? אמר ליה כבסתן. וואס מיינט דער ווארט? קיינער ווייסט נישט. אבער רש"י מיינט דו ביסט מיך, דו מאכסט זיך משוגע. לאמיך אפ. יא, so whatever יענע ווארט מיינט. ס'איז א ווארט איך וואלט זיך פארגעשטעלט אויף, ס'איז מסתם א ווארט וואס איז אדער Greek אדער Latin. און איך האב נישט געטון קיין homework so איך קען דיר נישט זאגן וואס די ווארט איז. אדער דו פארעקלסט מיך, יא דאס איז די זאך וואס ער ברענגט דא אין די זייט, דו פארעקלסט מיך. so אדער איז דו מאכסט מיך משוגע, ס'איז איין שאלה, און די צווייטע איז פעך. דאס איז די צווייטע מה. יא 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 יא, so ס'איז לכאורה יענע שורש. יא. so ס'מיינט נישט א גנב, דארט מיינט עס אויך נישט קיין גנב, דארט נוצט מען עס צו מיינען א גנב, ס'מיינט נישט קיין גנב. על כל פנים איז פיין, אבער די point איז די זעלבע, און וואס ליגט אונטער די reaction איז אזוי, יעצט בעצם די גאנצע דף נאטירליך פארעקלט א מענטש, און אזוי קומט עס, meaning אויב איינער פילט uncomfortable מען לערנט די דף, אזוי האט די אייבערשטער דיך באשאפן, אזוי דארף מען בלייבן, מען דארף, ס'איז א מורא'דיגע challenge אין די היינטיגע דור, די point איז, די היינטיגע דור normalized יעדע מין חולי נפש וואס מענטשן האבן אין דעם ענין, און אונז פילן מיר אלס מאדערנע מענטשן בעצם אז אונז זעמיר פאנאטים אויב ס'פארעקלט אונז, meaning מ'דארף זיין מער open minded, און די אמת איז מ'דארף נישט זיין מער open minded, ס'נישטא קיין שום סיבה צו זיין, ס'איז דא א nature, ס'איז דא א וועג ווי די אייבערשטער האט אונז באשאפן, און איינער וואס האט, איינער וואס איז א, וואס האט די אלע dysphorias און dysfunctions איז א קראנקע מענטש, און ער דארף עקלען יעדע מענטש, און עס איז עקלדיג, ס'איז מיאוס, און finished. יעצט איי זאל דיך איינער זאגן אז וואס איז עס מיאוס, דו האסט די, יא דו האסט דיינע תאוות יענער האט זיינע תאוות, נו so וואס מיינט מיאוס? יעצט מיאוס איז דאך נישט קיין זאך וואס איז דאס, ווען איינער האט, ווען איינער האט unnatural נטיות איז עס איז עס א געמיינע זאך ווען איינער האט נטיות צו א זאך וואס ער איז programmed צו, נאטירליך, די אייבערשטער האט באשאפן א מענטש מיט געוויסע urges, און פארקערט, די אמת איז, מ'דארף זיך מתבונן זיין אין דעם אמאל, שווה מוחין, מ'קען רעדן דערפון אמאל מער באריכות, אז ווי מער critical פאר הלא דבר הוא, אז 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 די. כ'האב אמאל געהערט א שיעור, שובבים, כ'האב געהערט א שיעור וועגן קדושה, און איך האב געהערט ממש א מורא'דיגע מורא'דיגע נקודה, ער זאגט אז מ'דארף פארשטיין אז א מענטש קען זיך harm ען, יא, מענטש, אויב דו ווילסט קענסטו דיך harm ען, קענסט דיך אויסשטעכן די אויגן, קענסט אראפשניידן דיין האנט, קענסט טון געוויסע דו קענסט טון זאכן קעגן דיין, קעגן דיין, קענסט עסן קראנק, קענסט דיך שאטן דיין אייגענע געזונט. אבער נאכדעם איז דא זאכן דו קענסט נישט מאכן דיינע organs זאלן אויפהערן צו צו טון וואס זיי טוען. meaning אפילו אויב דו שטיי, you try ווער דאס, דו גייסט נישט אטעמען. ס'גייט נישט ארבעטן. קענסט try ען און try ען און try ען און try ען, דו גייסט דארפן נוצן א אנדערע device וואס זאל דאס טון. יו קענט דו איט טו יורסעלף. דו קענסט נישט מאכן דיין הארץ זאל אויפהערן קלאפן. דו קענסט פשוט נישט טון. ס'נישט מעגליך. פארוואס? עס איז מורא'דיגע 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 שווערע training וואס א מענטש דארף ברענגען, דארף זיך ברענגען, ווייל נארמאל א מענטש גייט צום סוף gasp ען פאר איר. יא אבער וואס געשעט נאכדעם at a certain point? פיין, ס'איז א מורא'דיגע שווערע זאך, על כל פנים אפילו דו קענסט דאס טון, צו מאכן דיין הארץ קלאפן, קענסט נישט מאכן דיין stop דיין הארץ זאל אויפהערן צו קלאפן אדער דיינע kidneys זאלן אויפהערן צו ארבעטן. יעצט איז האב איך געזען, איך מיין ס'איז געווען בשם הרב קוק, איך געדענק נישט, אז אה ס'האט יענער געזאגט, איך האב עס נישט געזען, איך האב עס געהערט ביי א שיעור, איז ער האט געזאגט אזוי, אז אז ווי מער א מענטש דארף האבן עפעס פאר זיין עקזיסטענץ, איז ער קען ער קען עס נישט stop ן ווייל די זיין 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 חיות ליינט זיך אן אויף דעם און ממילא עס איז נישט בבחירתו צו מאכן זיין אייגענע חיות צו cease ן to exist. האט ער געזאגט די זעלבע זאך בעצם איז אין די challenge וואס א מענטש האט. ער זאגט ס'איז דא זאכן וואס זענען אזוי critical פאר די מענטש'ס חיות אז דאס זענען די זאכן וואס ער גייט זיך מוטשענען די מערסטע. so וועגן דעם איז די סיבה פארוואס א מענטש מוטשט זיך אזוי ווייט. אין עניני קדושה איז ווייל די גאנצע חיות פון א מענטש ליגט דארט, און היות די גאנצע חיות פון א מענטש ליגט דארט איז עס א זאך וואס דו קענסט נישט stop ן, ס'איז א urge וואס דו קענסט נישט stop ן, ווייל די גאנצע חיות, די גאנצע, ערשטנס די גאנצע future פון humanity און פון כלל ישראל, פון די ברית וואס די אייבערשטער האט מיט כלל ישראל, און פון אלעס וואס די סיבה פאר די מענטש exist ליגט אין די future פון humanity, דאס איז number one, און די אייגענע חיות, so וועגן וועגן דעם די זאכן זענען אזוי צוגעבינדן, ס'איז נישט קיין זייטיגע נקודה אין א מענטש'ס לעבן, וואס דארט קענסטו זאגן okay, עסן קענסטו compromise ן, וועגן דעם ערשטנס אזוי, עסן וואס וועגן דעם האסט דארף א מענטש אויך פאר חיות, וועגן דעם האט א מענטש א שטארקע תאווה פאר עסן. יעצט, אבער אבער דאס איז א זאך וואס א מענטש קען deal ן מיט. פארוואס? ווייל עסן איז נישט אזוי ווייט critically part פון א מענטש'ס נפש ווי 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 דעם. סתם ס'איז א מורא'דיגע ס ווען מ'האט די ריכטיגע פערספעקטיוו אויף א זאך איז מ'פארשטייט פארוואס מ'מוטשעט זיך. און על כל פנים, back to אונזער ענין, אז נישטא קיין שום סיבה צו justify ען און normalize ן מענטשן וואס וואס האבן corrupt. איז קען זיין sympathetic צו אזא מענטש, אבער דארפסט עס נישט normalize ן. פיין, לאמיר גיין ווייטער. זאגט די הייליגע גמרא, איז וויל ער וויסן, המראה בעצמו מאי? אה, זאגט ער דער פארעקלט, יעצט וואס איז די point? יעצט ער פארעקלט אים נישט ווייל ער פרעגט די שאלה, ווייל תורה איז תורה און מען דארף עס לערנען, נאר ער פארעקלט אים ווייל ער פרעגט אים א שאלה וואס איז נישט נוגע, דאס איז די point. איז אמר רב אשי, רב אשי גייט עס אבער יא defend ן, רב אשי זאגט אז ס'איז, די ווארט פארוואס ס'איז נישט נוגע איז ווייל ממה נפשך, מאי תיבעי לך, בקושי לא משכחת לה, יא, איז בקושי איז דאך נישט מעגליך אזא זאך, אז א מענטש זאל קענען זיין א מראה בעצמו, איז כי משכחת לה ווען איז עס נוגע במשמש במת, מיט א אבר מת, איז דעמאלטס ווען ווען ס'איז נישטא קיין קישוי דעמאלטס איז עס שייך, איז זאגט ער אזוי, איז דא א general מחלוקת צי א משמש באבר מת איז חייב אדער נישט. און basically יא יא נישט נישט. איז אזוי, אויב איך האלט א משמש באבר מת איז חייב, איז דא נישטא קיין שום סיבה וואס זאל זאל נישט זיין חייב. און אויב די האלטסט משמש במת איז פטור איז פטור, איז אויב אזוי וואס מאכסטו משוגע? דאס דאס זאגט ער. אמר רב אשי מאי תיבעי לך בקושי לא משכחת, כי משכחת לה משמש במת, למאן דאמר משמש במת בעריות פטור הכא פטור, למאן דאמר חייב הכא מחייב תרתי. אזוי ווי שלמה האט נעכטן פארגעלערנט אז ס'דא מחלוקת רבי עקיבא רבי ישמעאל צו מחייב תרתי מחייב איינס ביי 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 דעם ענין איז ממילא מחייב שכב מחייב נשכב, זאגט רבי ישמעאל רבי עקיבא האט זיך געדינגען, אבער על כל פנים עס ווענדט זיך אין יענע מחלוקת. פיין. מיט דעם האט מען געענדיגט אביסל די זייער uncomfortable part פון די סוגיא, יעצט גיימיר גיין צו די אביסל ווייניגער uncomfortable part פון די סוגיא. און דאס אז ס'איז געשטאנען אין אונזער משנה צוויי סיבות פארוואס מען הרג'עט די בהמה. so so איינער האט עובר געווען עבירה מיט א בהמה, הרג'ט מען די מענטש מיט די בהמה. יעצט, פארוואס הרג'ט מען די בהמה? די מענטש פארשטיי איך, בהמה, וואס האט ער געטון? וואס האט די משנה געזאגט? ערשטנס, ווייל בא לאדם תקלה על ידו. צווייטנס, אז מ'זאל נישט ארומגיין זאגן אין גאס, דאס איז די בהמה וואס פלוני אלמוני האט געזינדיגט מיט, און איז געהארגעט געווארן דורך דעם. די גמרא וויל וויסן צו דאס איז צוויי. די צוויי טעמים זענען צוויי טעמים וואס וואס ביידע צוזאמען שאפן די סיבה, אדער איינס איז גענוג? meaning, דאס אליינס אז א מענטש איז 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 לאמיר זאגן נישטא קיין שאנדע involved, ס'איז נישטא דא די שאנדע, ס'איז נאר דא דא די fact אז בא לאדם תקלה על ידו, און בא לאדם תקלה על ידו דארף ער שטארבן, ער איז געווען, זי איז געווען די די, איז דאס איז די שאלה דא, יא? לאמיר זען. בעא מיניה מרב ששת, עובד כוכבים הבא על הבהמה מאי? וואס איז א גוי וואס א גוי גייט מען הרג'נען ווייל עס איז איינע פון די פון די ז' מצוות בני נח איז עריות, איז ממילא א גוי וואס האט געטון אן ענין מיט א בהמה הרג'ט מען די בהמה אדער נישט? וואס ווענדט זיך די שאלה? ווייל דא איז נישטא קיין שאנדע, פארוואס איז נישטא קיין שאנדע? ווייל די גוי גייט נישט אן, און ממילא איז דא נישטא קיין קלון, איז אויב אזוי איז דא נאר דא א תקלה, איז תקלה, יעצט אזוי, א תקלה איז דא דא, א מענטש דא האט געטון א ענין וואס איז א ענין וואס וואס די תורה לאזט נישט, און מען גייט הרג'נען די גוי פאר דעם, און ממילא אבער קיין שאנדע איז נישט דא, איז דאס איז שאלה number one, so מען גייט האבן צוויי ענדליכע שאלות, מען גייט האבן די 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 שאלה ווי ס'איז דא ווי ס'איז ווי ס'איז דא א תקלה איז נישטא קיין שאנדע, און מ'גייט האבן א דאס ווי ס'איז דא א שאנדע איז נישטא קיין תקלה. so דאס איז number one. meaning, ווייל בעצם דאס איז די שאלה, די משנה זאגט צוויי טעמים, איז עס ביידע צוזאמען אדער ס'איז נאר איינע פון זיי? so exhibit A איז א גוי, א גוי איז דא א תקלה אבער ס'נישטא קיין קלון, און ממילא הרג'ן מיר דא די בהמה אדער נישט? מאי תקלה וקלון בעינן, והכא תקלה איכא קלון ליכא, או דילמא תקלה אף על פי שאין קלון. אמר רב ששת, תניתוה. איך האב א case study ווי דאס קענען צושטעלן. וואס? מה אילנא שאין אוכלין ואין שותין ואין מריחין. א בוים וואס עסט נישט, טרינקט נישט, שמעקט נישט, ער ווייסט נישט פון גארנישט, אמרה תורה, השחת שרוף וקלעי, ביי אויב ס'איז דא א בוים, אשרה, וואס א מענטש האט זיך געבוקט צו, איז דעמאלטס די הלכה איז מ'דארף פארברענען, מ'דארף פארדארבן, מ'דארף חרוב מאכן די בוים, פארוואס? הואיל ובא לאדם תקלה על ידו, המסית חברו מדרכי חיים לדרכי מיתה, על אחת כמה וכמה. Okay. Okay, איז אויב אזוי, אשירה זאל דיך זאגן אז מען אז מען הרג'עט די בהמה, ווייל א בוים וואס ווייסט וואס וואס איז וואס וואס האט ווייניגער self awareness לאמיר עס רופן ווי א בהמה, א בוים איז דאך ממש א דומם שב ס'איז א צומח, אבער ס'האט נישט קיין self גארנישט, א בהמה א בהמה איז כאטש זעהט שמעקט עסט, ס'איז עפעס, א בוים איז דאך גארנישט, און מיט דעם אלעם היות בא לאדם תקלה טשאפט מען אפ די בוים מען פארברענט עס מען דאס, איז א בהמה זיכער. זאגט די גמרא, אויב אזוי, אלא מעתה, עבד חכם המשתחווה לבהמתו, איז תיתרא ומיקטלא. זאגט די גמרא, אויב אזוי, איך האב א גוטע קשיא. So דו זאגסט אז אויב תקלה איז גענוג, איז יעדע מאל בא לאדם תקלה על ידי עפעס אנדערש, איז דער דארף מיר אונז destroy ען. איז אויב אזוי וואלט די הלכה געדארפט זיין, אז א גוי וואס בוקט זיך צו א בהמה, הרג'עט מען די בהמה, און די הלכה איז אז נישט. זאג מיר עס קען נישט זיין. מי כמיד לישראל לא יסב לעבד כמות, די תורה מגלה אין פרשת ויקרא אז מען טאר נישט ברענגען א קרבן א בהמה וואס מען האט זיך געבוקט צו, זעט מען דארט אז נאר א בהמה טאר מען נישט, נאר I'm sorry נאר א קרבן טאר מען נישט, אבער די הלכה איז אז א מענטש בוקט זיך צו א בהמה, א ישראל בוקט זיך צו זיין אייגענע בהמה, איז די הלכה איז מען הרג'ט נישט די בהמה, איז אויב א איד'ס בהמה ווערט נישט אסור דורך דעם וואס ער האט זיך געבוקט איז א גוי אויך נישט, א גוי נישט א גוי איז נישט מער מיט אסר'ט נישט מער ווי א איד, נישט דא אזא זאך. א גוי קען נישט אסר'ן מער ווי א איד קען אסר'ן. איז אויב א איד ווען ער בוקט זיך זיין בהמה אסר'ט ער נישט זיין בהמה, איז א גוי ווען ער בוקט זיך צו זיין בהמה אסר'ט ער נישט זיין בהמה. איז אויב אזוי זעהסטו פון דעם אז אז דיין קאנצעפט וואס דו האסט יעצט געזאגט איז נישט אמת. די בא תקלה על ידו idea איז נישט אמת. פארוואס? ווייל אויב בא תקלה על ידו וואלט געווען אסור, וואלט מען געדארפט הרג'נען א בהמה וואס וואס עבודה זרה אויכעט. זאגט די גמרא, נו, וואס איז טאקע פשט? האסט מיך געפרעגט א גוטע meaning, וואס איז טאקע פשט ישראל גופיה ליתסר מידי דהוה ארביע? איך פארשטיי נישט. ביי רביע זאגסטו אז אז ס'איז דא דא א קלון, א מענטש ס'איז דא א שאנדע, און ס'איז דא בא לאדם תקלה על ידו. עס איז דא ביידע פון די זעלבע זאכן ביי עבודה זרה. ס'איז א שאנדע א איד דינט עבודה זרה, און אויכעט אז אז בא תקלה על ידו. פארוואס הרג'ט מען נישט א בהמה וואס א מענטש האט געדינט עבודה זרה? זאגסט מיך נישט, איך גלייב דיך, אבער פארוואס? און by the way, איינמאל א ישראל נישט א גוי אויך נישט. איך בין איך בין אים, אבער פארוואס? לכאורה זאל טאקע זיין אסור. זאגט די גמרא איך וועל דיר זאגן. אמר אביי, זה קלונו מרובה וזה קלונו מועט. Okay. ס'איז נישט די זעלבע קלון. קלון פון רביע איז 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 מער א קלון ווי איינער האט זיך געבוקט צו זיין בהמה. זאגט די גמרא והרי אילנות דאין קלונו מרובה. Meaning, א בוים, וועלכע דרגה פון קלון איז עס אז די אז אז די אז דאס איז די בוים וואס כאילו אז איינער האט זיך געבוקט צו. ס'איז נישט high level, בהמה level שאנדע, right? מיט דעם אלעם זאגט די תורה, אמרה תורה, השחת רוב וקלעי. איז אויב אזוי איז איז אויב אזוי איז איז אפילו ביי עבודה זרה וואס דארט איז טאקע קלונו מועט איז נאך אלץ וואלט געדארפט זיין אז מען וואלט געדארפט הרג'נען די ביימער אזוי ווי ביי א בוים וואס איז low level קלון מיט דעם אלעם זאגט די תורה פארברען די בוים איז אבער ווען מען רעדט פון זיך בוקן צו א בהמה וואס דאס איז אויך low level קלון זאל מען אויך הרג'נען די בהמה. זאגט די גמרא, בבעלי חיים קאמרינן דחס רחמנא עלייהו, א בהמה, א בוים, נו נו, אבער א בהמה, מען גייט נישט הרג'ענען א בהמה פאר גארנישט, אפילו נישט פאר גארנישט, אפילו פאר א גוטע סיבה, עס דארף זיין זייער א גוטע סיבה צו קענען מחייב זיין צו הרג'ענען א בהמה, און וועגן דעם דארפסטו האבן, פאר א בוים איז גענוג קלונו מועט, וועגן דעם ביי איינער בא לאדם תקלה על ידו און איינער האט זיך געבוקט צו א בוים איז הרג'ט מען די בוים, ווייל נו נו, it doesn't take much אפצוטשאפן א בוים, אבער א בהמה, וואס דאס איז שוין א בעל חי, די תורה האט חס רחמנא עליה צער בעלי חיים, און ממילא איז עס מער, און וועגן דעם איז נאר אויב איז דא קלון מרובה. איז again, האסט מיך געפרעגט, פארוואס ווען א מענטש בוקט זיך צו בהמה הרג'ט מען נישט בהמה, ווייל בהמה איז קלונו מועט, און צו הרג'ענען א בהמה דארף מען האבן קלונו מרובה, עס איז נישט קיין צושטעל צו אשירה. און by the way, איינמאל מען האט established אז מען הרג'עט נישט קיין ביי א איד א בהמה וואס האט זיך געבוקט, צו איז ביי א גוי אויך נישט, און וועגן דעם האסטו נישט קיין ראיה אז וואס די הלכה וועט זיין ביי איינער וואס איז בלע תקלה ידו אן קיין קלון. רבא אמר, נאך א סיבה פארוואס, א אנדערע סיבה פארוואס ביי א בהמה וואס איינער איז עובד עבודה זרה הרג'ט מען נישט די בהמה, רבא אמר, אמרה תורה בהמה נהנית מעבירה תהרג. אה, די בהמה האט אויך הנאה געהאט פון די עבירה, ביי רובע, און ממילא וועגן דעם הרג'ען מיר די בהמה. אבער ביי עבודה זרה האט די בהמה גארנישט נעמען נישט. איי והרי אילנות אין נהנין מעבירה ואמרה תורה השחת רובע וקלע, בעלי חיים אינם חס רחמנא עלייהו. איז א מחלוקת אביי ורבא, וואס איז די סיבה פארוואס מען הרג'ט נישט א בהמה וואס מ'איז עובד עבודה זרה versus רבעי ונרבע? לויט אביי איז זה קלונו מרובה וזה קלונו מועט, און לויט רבא איז זה נהנה וזה לא נהנה, meaning ביי רבעי ונרבע איז זה נהנה, מה שאין כן ביי. עבודה זרה איז ער נישט נהנה, איי ביי ביידע פון די cases שטימען נישט מיט די בוים, איז זאלן דאך ביידע זאגן די זעלבע תירוץ, אז די בוים איז אפילו קלונו מיעוט און אפילו נישט נהנה, ס'איז א בוים, ס'איז נישט קיין בעל חי, און וועגן דעם איז עס אנדערש. זאגט די גמרא ווייטער תא שמע. תא שמע צוריק צו אונזער שאלה, וואס איז געווען אונזער שאלה? איז דאס אז די משנה גיבט צוויי טעמים פארוואס מ'הרג'עט די בהמה, דארף מען האבן ביידע פון די טעמים, דהיינו, קלון מיט תקלה, אדער נאר גענוג איינס, למאי נפקא מינה, א גוי וואס האט געווען, וואס האט רביה געווען א בהמה, הרג'ט מען די בהמה אדער נישט? ווייל פארוואס? דארט איז נאר דא תקלה נישט קלון. זאגט גמרא תא שמע דבר אחר, די משנה ווען ער ברענגט די צווייטע טעם זאגט אזוי, שלא תהא בהמה עוברת בשוק ויאמרו, זו היא שנסקל פלוני על ידה. יעצט אין די צווייטע part פון די משנה אין די סיפא שטייט בעצם ביידע טעמים. שטייט אזוי, אז שלא תהא בהמה עוברת בשוק ויאמרו, זו היא שנסקל פלוני על ידה, איז ליגט אין דעם אזוי, ערשטנס ס'איז א שאנדע, די גאנצע שטאט שמועסט זו היא פלוני על ידה, מצד שני שטייט דא אויך תקלה, יענער געקומען, איז בעצם אין די סיפא שטייט שוין ביידע טעמים. איז אויב אין די סיפא שטייט צוויי טעמים, וואס דארפסטו מיך זאגן אין די רישא די טעם פון תקלה? ס'שטייט שוין, ווען דו זאגסט די סיפא, שטייט שוין אין די סיפא די רישא, ווייל ווען דו זאגסט א שאנדע, וואס איז די שאנדע? די שאנדע איז אז פלוני געהאט א תקלה. עס שטייט אין די סיפא ביידע טעמים, איז אויב אזוי די רישא איבעריג. מוז זיין אז די רישא קומט מיך זאגן אז אמאל איז דא א פלאץ וואס ס'איז נאר דא תקלה און ס'איז נישט דא קיין קלון און דאן מוז איך אויך הרג'נען די בהמה. ווען איז דאס? ביי א גוי. זאגט די גמרא דבר אחר שלא תהא בהמה עוברת בשוק ויאמרו זו היא שנסקל פלוני על ידה, מאי לאו, מדסיפא תקלה וקלון, רישא תקלה בלא קלון, ווייל אויב נישט איז עס איבעריג, און ווען איז טמא תקלה בלא קלון, היכי דמי עבד כוכבים הבא על בהמה. גמרא לא. סיפא תקלה וקלון. און רישא קום איך זאגן א אנדערע חידוש. הא קא משמע לן, דאפילו קלון בלא תקלה. נמי מיחייבי. אז אמאל העט זיין א קלון בלא תקלה, והיכי דמי ישראל הבא על בהמה בשוגג, וכדבעי רב המנונא, און דארט וועט מען זיין חייב. meaning אזוי, דיין שאלה איז געווען וואס איז זיין מיט א גוי, וואס דארט איז נאר דא א תקלה ס'איז נישט דא קיין שאנדע, און דו האסט מיך געוואלט זאגן ברענג א ראיה פון די איבעריגע רישא, איך זאג דיך ניין, די רישא איז טאקע איבעריג, אבער די רישא קומט דיך זאגן א פארקערטע case, די רישא קומט דיך זאגן וואס וועט זיין ווען ס'איז נאר דא א שאנדע, ס'איז נאר דא א קלון און ס'איז נישט דא קיין תקלה, למשל א ישראל וואס האט געטון עבירה בשוגג, וואס דארט איז ס'איז נישט דא קיין תקלה ווייל ס'איז נישט געשען דא אן עבירה, א עכטע עבירה ביי מייז איז נישט געשען, אבער ס'איז נאר דא א שלעכטע feelings, ס'איז א שאנדע, איז דארט זאלסטו וויסן אז די הלכה איז אז דארט הייבט מען אויך די בהמה, אפילו די מענטש איז געט צו איז פטור. יעצט פארוואס איז ענדערש פאר די גמרא איינצוזעצן אזוי ווי אזוי? meaning ביידע האבן זיי זייער איבעיא, דאס איז א איבעיא פון רב המנונא און דאס איז די פריערדיגע איבעיא איז געווען א איבעיא פון רב ששת. וואס פארוואס איז גלייך די גמרא ענדערש צו זאגן אז די רישא רעדט פון א בהמה פון א פון א פון א ישראל בשוגג ווי א גוי במזיד? ווייל די גמרא קען באשטיין צו רעדן פון אידן, meaning דאס איז די נושא, אונז רעדן מיר פון אידן, צו זאגן מען רעדט פון א גוי, איך וויל נישט יעצט רעדן פון א גוי, פארוואס פארוואס קום איך דא אריין, עס איז אסאך געשמאקער בעצם איינזעצן די גאנצע משנה ביי א איד, און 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 דעמאלטס עט די רישא זיין ווען ס'איז נאר דא א שאנדע, ס'איז נאר דא א תקלה, און ס'איז נישט דא קיין, I'm sorry, ס'איז נאר דא א קלון און ס'איז נישט דא קיין תקלה, ס'איז ישראל בשוגג. וואס איז די מעשה? וואס איז די איבעיא פון רב המנונא? לאמיר זען. בעי רב המנונא, ישראל הבא בהמה בשוגג מאי, תקלה וקלון בעינן והכא קלון איכא תקלה ליכא, או דילמא קלון אף על פי שאין תקלה. Again, so perfect, אונז האמיר געהאט אין די משנה צוויי טעמים וואס מ'הרג'ט די בהמה. איינס ווייל בא לאדם תקלה על ידה, איינער געטון א עבירה דורך די בהמה. דאס איז איין סיבה. און די אנדערע סיבה איז ווייל ס'איז בזיונות, ס'איז א שאנדע, דעם מענטש פלוני האט מען געהארגעט וועגן ער איז געווען מיט די בהמה. דארף מען האבן ביידע טעמים אדער איינס איז גענוג? למאי נפקא מינה? כ'האב צוויי נפקא מינות. כ'האב איינמאל ווי א גוי וואס דארט איז נאר דא א תקלה נישט דא קיין קלון, און כ'האב א ישראל בשוגג וואס דארט איז נאר דא א קלון נישט דא קיין תקלה. די ערשטע איז א איבעיא פון רב ששת, די צווייטע איז א איבעיא פון רב המנונא. די ערשטע איבעיא האט מען געזען מ'האט נישט געקענט solve ן, מ'האט נישט געהאט קיין solution. די צווייטע גיימיר זיך יעצט נעמען דערצו. זאגט די הייליגע גמרא, און וואס וואס טוט מען צו דעם? א ישראל בשוגג הרג'ט מען די בהמה אדער נישט? אמר רבי יוסי תא שמע. בשלש שנים ויום אחד, דאס איז די שיעור פון ביאה, דאס האט מען פריער אויסגערעדט, אז די שיעור ווען א בת איז, ווען איינער איז ראוי לביאה א מיידעלע, איז דאס איז בשלש שנים ויום אחד, און דעמאלטס מתקדש בביאה, ובא עליה יבם, און ווען איר יבם איז, אויב זי איז מחיוב אין יבום, איז איז דעמאלטס ובא עליה יבם קונה. נעבעך, שוין צווייטע marriage ביי די דריי יאר אלט, יא? איז בא עליה יבם קונה, וחייבין עליה משום אשת איש, אויב זי איז א אשת איש, ווייל איר טאטע האט מקבל געווען קידושין, אדער ווייל זי איז געווארן מקודשת, אדער בביאה אפילו, האט מען שוין געזען אז זי קען שוין, אדער דורך יבום, זי איז א אשת איש, איינער איז איר בועל, איז די הלכה איז, יענער גייט מען הרג'נען, ווייל זי איז א אשת איש, זי נישט, פארשטייט זיך זי איז דריי יאר אלט, אבער יענעם יא, פיין. חילו משום אשת איש, ומטמאת בעלה לטמא משכב תחתון כעליון, יעצט פאר א second, מ'גייט נישט אריין אין גאנץ דאס, טומאה וטהרה איז דא כל מיני טומאות וטהרות, ס'איז דא איינס וואס איז unique צו א זב און א מצורע. און I'm sorry, א זב און א נידה. און דאס איז אז זענען מטמא משכב. משכב מיינט, און קענען די book The Princess and the Pea? אה, די עולם ממש נישט involved. So ס'איז דא א גאנצע מעשה געשלאפן אויף 10 mattresses, whatever. בקיצור, איז די הלכה ביים טומאת משכב איז, א טומאת משכב איז אז איינער שלאפט א זב אדער א מצורע, א נידה, און ליגט אויף עפעס אדער זיצט אויף עפעס וואס איז געמאכט פאר recline ען, עס איז געמאכט א בענקל, א בעט, א א א whatever it is, א couch, און די הלכה איז אז דאס ווערט טמא אפילו 10 levels אונטער דעם, אפילו זי רירט עס נישט אן, אפילו זי רוקט עס נישט, ווערט עס טמא. יעצט א בועל נידה איז ווערט טמא אזוי ווי א נידה. So א בועל נידה איז טמא 7 טעג. יא נארמאל נישט דא אזא זאך א מענטש, די איינציגסטע טומאה א מענטש קען זיין, א מענטש קען יא זיין, א מענטש קען, א מצורע איז טמא 7 טעג, א טומאת מת איז טמא 7 טעג, א בועל נידה שטייט ותהי נדתו עליו אז ער איז טמא 7 טעג. יעצט אבער למעשה ער האט נישט די גאנצע טומאה אזוי ווי א נידה. ער איז אויך מטמא משכב, ער איז אויך מטמא משכב, אבער נישט א, whereas א נידה קען שלאפן אויף 10 mattresses, די צענטע פון אונטן עט זיין א אב הטומאה, א א א בועל נידה עט עס זיין א ראשון לטומאה. ס'וועט נישט זיין א אב הטומאה, ס'וועט זיין א ראשון לטומאה. דאס מיינט, אבער על כל פנים, ער הייסט א בועל נידה, דאס איז די point וואס די גמרא וויל דא ארויסברענגען, אז ער הייסט א בועל נידה אז ער מטמא משכב תחתון כעליון, אזוי ווי א עליון, ביי א זב, וואס דאס איז א ראשון, ס'איז נישט קיין אב. נישאת לכהן אויב זי איז חתונה מיט א כהן אוכלת בתרומה, בא עליה אחד מן הפסולים פוסלה מן הכהונה, אויב זי איז מיט א פסול, לאמיר זאגן א גוי איז איר בועל, יעצט איר גאנץ לעבן וועט זי שוין נישט קענען חתונה מיט א כהן, ואם בא עליה אחד מכל העריות שבתורה, ממיתין על ידה, גייט מען זיי הרג'נען אויב ס'איז א מיתת בית דין. והיא פטורה, זי וועט זיין פטור. נו, שטייט דא, כל עריות שבתורה, אחד מכל העריות אפילו בהמה, והכא דקלון איכא תקלה ליכא, דא נישט דא קיין תקלה, ווייל זי איז נישט קיין בר חיובא, אויב זי איז נישט קיין בר חיובא איז מצד איר איז נישט דא קיין תקלה, זעהסט אז מען הרג'עט א מענטש וואס איז נאר דא קלון, פארוואס? ווייל דא איז נישט געשעהן, זי האט נישט עובר געווען א איסור על יד, זי האט נישט עובר געווען קיין שום עבירה, און מיט דעם אלעם, meaning אזוי, דא איז נישט דא געווען קיין עבירה, פארוואס נישט געווען קיין עבירה? ווייל נישט געווען קיין בר חיוב וואס האט געטון א עבירה. איז אויב איז דא הרג'ענען א בהמה ווען ס'איז נאר דא שאנדע, ס'איז נישט דא קיין שום עבירה. איז אויב אזוי זעהסטו פון דעם אז ישראל בשוגג וואס איז ממש די זעלבע זאך. ס'איז נישט דא קיין עבירה, ס'איז דא א קלון, קען מען הרג'ענען בהמה. זאגט ר' מוסא יהודה זאגט מיר ניין, כיוון דמזידא יתקלון נמי איכא. ס'איז זייער אינטערעסאנט ורחמנא הוא דחס עלה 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 דידה חס אבהמה לא חס. א מורא'דיג אינטערעסאנטע זאך וואס ממש האט זייער ווייטע ramifications די הלכה. די גמרא זאגט בעצם בעצם אויב זי האט דא געטון א עבירה במזיד איז זי חייב מיתה. יעצט די תורה האט רחמנות אויף איר ווייל זי איז א קטנה. זי איז חייב מיתה. דא איז דא געווען א תקלה. פארוואס ווייל א בהמה איז געווען מיט א בת ישראל און די בת ישראל איז געווען א מזידה און ממילא איז הרג'ע מיט די בהמה נישט ווייל ס'איז דא דא א שאנדע ווייל ס'איז דא דא אן עבירה. ס'איז דא דא אן ס'איז דא געשען אן עבירה. איי פארוואס הרג'ט מען נישט די דריי יעריגע מיידל? איז דו האסט געמיינט ביז יעצט די סיבה וואס מען הרג'ט איר נישט ווייל זי איז ווייניגער פון 12 יאר אלט איז זי נישט קיין בר חיוב און נישט געשען קיין עבירה, זאלסטו וויסן אז א קטן און א קטנה וואס טוען אן עבירה איז עס אויב במזיד איז עס א עבירה און זיי זענען בעצם מחויב אויכעט. נאר די תורה האט רחמנות אויף זיי, די תורה גיבט א discount, ביסט א קטן, איך קען דיך נישט האלטן אינגאנצן responsible. ס'איז מורא'דיג אינטערעסאנט ווייל ס'איז דא בעצם זייער א אנדערע וועג פון עס אנקוקן. אין פשטות די אנדערע וועג פון עס אנקוקן איז גערעכט. אין גאנץ שס זעט מען אז אז ווייניגער פון א בר מצוה איז נישט מחויב בכלל. meaning א קטן פון 3 יאר אלט, די תורה רעדט נישט צו אים, דאס איז די point. די תורה רעדט מיט אים? די תורה הייבט אן רעדן מיט מענטשן וואס האבן דעת. ווען איינער האט נישט געלט, די תורה קען דיך נישט אפילו. און ס'איז זייער אינטערעסאנט, די גמרא זאגט פארקערט. די גמרא זאגט אז א קטנה בת שלש שנים ויום אחד איז מחויב. ס'איז דא געווען אן עבירה, ס'איז דא געווען א תקלה. וועגן דעם קענסטו נישט צושטעלן צו א ישראל בשוגג. ס'איז מורא'דיג אינטערעסאנט. די גמרא בעצם איז איז א איז א eye opener אין די גאנצע סוגיא פון שוגג, ווייל די גמרא האט א alternative וועג פון עס אנקוקן, די גמרא זאגט אז יעדע שוגג איז, נישט, I'm sorry, נישט שוגג, I'm sorry, יעדע קטן איז מחויב און באקומט א discount. און די, I mean, און וועגן דעם זאגט ער אזוי, ווייל די תורה האט רחמנות אויף אים, ווייל דו ביסט א קטן, איך קען נישט האלטן אינגאנצן accountable. על כל פנים, דאס, מען דארף דא מאכן א זייער זייער א שטארקע mental footnote אויף דעם. זו אמרה תא שמע ותשע נביאים אחד, הבא על יבמתו קנה, דאס איז דאס איז די reverse, פריער האט מען גערעדט פון די 3 יאר אלט, יעצט גייען מיר רעדן פון די 9 יאר אלט, ס'גייט נעמען א מינוט. ותשע נביאים אחד הבא על יבמתו קנה, ואינו נותן גט עד שיגדיל, ער קען נישט געבן קיין גט ווייל ער איז נישט קיין, ער איז נישט קיין בר דעת. אבער, זיין ביאה איז א ביאה, so וועגן דעם, anything וואס איז נוגע ביאה נישט דעת, למשל, יבום, וואס דארט דארף מען נישט קיין דעת, ווייל ס'איז שוין געווען די קידושין פון די ערשטע מאן, יענץ האט געשאפט דעת. דא דארף מען נישט קיין דעת, וועגן דעם בעל כרחו למשל אויך, על כל פנים מ'דארף נישט קיין, איז, על כל פנים, איך וויל נישט דא אריין, ס'איז א אנדערע דעת, דאס איז דעת פון אים, דעת פון אים, פיין. אבער יבם תקנה ואינו נותן גט עד שיגדיל, ומטמא כנידה, meaning אויב זי איז א נידה ווערט ער טמא ווי א נידה, טמא שטחט געלט נישט געשטאנען פריער. פוסל, איז פוסל אויב ער איז מיט איינער וואס זי איז אסור פאר אים, גייט זי שוין נישט קענען חתונה מיט א כהן א גאנץ לעבן, דאס מיינט זיין ביאה איז א ביאה, ואינו מאכיל און ער קען נישט, אויב ער איז א כהן קען קיינער נישט עסן תרומה וועגן אים, וועגן ער, יא, וועגן ער קען נישט. חתונה האבן on his own right, ווייל נישט קיין בר דעת, ופוסל את הבהמה, meaning אפילו בביאה קען ער נישט חתונה האבן, ווייל ווייל ס'נישט דא קיין דעת מקדש צו זיין. פיין, ופוסל את הבהמה מעל גבי המזבח, אויב ער איז רובע בהמה איז ער פוסל די בהמה על גבי המזבח, ונסקלת על ידו, און די בהמה גייט מען הרג'נען, ומלך מקדש בתורה, מומתין על ידו. והכא קלא נכא תקלה ליכא, וקתני נסקלת על ידו. זאגט די גמרא די זעלבע תירוץ ווי פריער, כיון דמייתי לתקלה נמי איכא ורחמנא דחס עליה לדידיה חס רחמנא בהמה לא חס, די זעלבע זאך ווי פריער. תא שמע to the extent אז ס'איז בכלל נישט קלאר פארוואס די גמרא דארף פרעגן די קשיא. און עיין אחרונים וואס זענען דן די נושא. תא שמע דבר אחר, אין אונזער משנה שטייט שלא תהא בהמה עוברת בשוק ויאמרו זו שנסקל פלוני על ידו. מאי לאו, די זעלבע ראיה ווי פריער, מדסיפא תקלה וקלון, אין די רישא איז דאך איבעריג, ווייל אין די סיפא שטייט שוין ביידע פון די ענינים, אז סיי אז ס'איז א שאנדע אז ס'דרייט זיך ארום א בהמה וואס האט געהארגעט א מענטש, סיי אז ס'איז דא דא געהארגעט געווארן א מענטש על ידו, א תקלה שטייט ביידע אין די סיפא, איז אויב אזוי וואס איז די רישא? מוז מען זאגן, רישא קלון בלא תקלה, והיכי דמי ישראל בעל בהמה בשוגג. גמרא לא. סיפא תקלה וקלון, רישא טאקע תקלה בלא קלון, והיכי דמי עובד כוכבים בעל בהמה כדבעי מיניה מרב ששת. basically די גמרא ענדיגט צו ביי זאגן אז דו האסט צוויי שאלות. meaning אזוי, אין דער, ס'איז דא צוויי טעמים אין די משנה פארוואס א מ'הרג'עט א בהמה. איז עס, ס'שטייט צוויי טעמים. תקלה און קלון. איז עס, פרעגט די גמרא, רב ששת פרעגט א שאלה און רב המנונא פרעגט א שאלה. און זיי ביידע פרעגן די זעלבע שאלה פון די אנדערע זייט. רב ששת פרעגט וואס איז אויב ס'איז נאר דא תקלה און נישט דא קיין קלון, למשל א גוי, וואס ער האט נישט קיין שאנדע דערפון, ער איז א גוי, אבער א תקלה איז דא, ווייל ס'איז דא געשען א איסור. און די אנדערע שאלה איז וואס איז ווען ס'איז נאר דא שאנדע, למשל א ישראל בשוגג. ס'איז א ישראל בשוגג, וואס דארט איז נישט דא קיין תקלה, ווייל ס'איז נישט געשען קיין עבירה, מה שאין כן, אבער א שאנדע איז דא. so וואס איז מיט any פון די cases? די גמרא גייט shopping, די גמרא doesn't turn up with anything, so meaning, די אמת איז די גמרא does turn up with something, ווייל אין אונזער משנה איז דא א איבעריגע רישא, און די איבעריגע רישא זאגט איינס פון זיי, וועלכע? קען זיך רב ששת מיט רב המנונא גיין fight ן יעצט וואס די משנה גייט רעדן פון, גייט די משנה רעדן פון א תקלה בלא קלון אדער קלון בלא תקלה, איינער פון זיי גראדע יא, ווייל אויב נישט איז די רישא איבעריג, ווייל דאס איז זייער אינטערעסאנט, כאפסט וואס איך זאג? די רישא איז איבעריג. so ס'מוז זיין די רישא איז מרבה אדער א גוי אדער א ישראל בשוגג. וועלכע? איך האב נישט קיין אהנונג. איינער פון זיי. so דאס איז זייער אינטערעסאנט. על כל פנים דאס איז געווען אונזער סוגיא. און און שוין. וועלכע? איך ווייס נישט. ארי לעש אויס please.